Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera untuk kita semua. Ketemu lagi bersama channel Kang Mumu. Pada kesempatan kali ini Kang Mumu akan membagikan informasi mengenai jenis padi yang akan menggegerkan petani di Indonesia di tahun 2024 karena memiliki produksi yang sangat tinggi dan juga ketahanan terhadap hama dan penyakit yang lumayan cukup tahan. Jenis padi apa? Mari kita simak bersama-sama. Saksikan video ini sampai selesai ya. Benih padi Sterling BSHS 6H adalah benih padi hibrida unggulan dengan kualitas produksi yang sangat tinggi dan kualitas bulir serta warna beras yang sangat baik. Beberapa keunggulan dari benih padi ini adalah umurnya yang lumayan cukup genjah. Selain itu, ketahanan terhadap hama dan penyakit ini lebih tahan. Jenis padi sterling BSHS6H memiliki umur yang cukup lumayan kenjah yaitu 85 hari setelah tanam para sahabat kemudian untuk ketahanan terhadap hama wereng ini lumayan cukup tahan Selanjutnya untuk jumlah anakan perumpunnya yaitu 25 sampai dengan 40 perumpunnya Untuk produksi sendiri ini bisa mencapai 18 ton para sahabat Dengan rata-rata hasil 12 ton per hektarnya Dengan jumlah bulir per malainya yaitu 450 sampai dengan 550 Oke, okay, selanjutnya yaitu jenis padi inhibrida. Kalau tadi yang pertama itu dari golongan hibrida, ya persilangan genetik. Yang sekarang yaitu Pak Tiwi dua, dimana jenis padi ini merupakan... Dan golongan golongan hibrida yang bisa ditanam dan dijadikan benih kembali oleh para petani di Indonesia. Padi Patiwi 2 merupakan padi unggulan terbaru dari benih Pertiwi. Padi Patiwi 2 ini memiliki keunggulan yang tidak kalah dari seniornya yaitu Patiwi 1. Sama hal dengan Pak Tiwi 1, Pak Tiwi 2 juga ini sama-sama memiliki keunggulan tahan hama orang. Keunggulan ini dikarenakan Pak TW2 memiliki batang yang kokoh dan keras, sehingga hama wereng batang coklat tidak menyukainya. Selain itu, padi Pak TW2 merupakan padi sawah yang sangat cocok ditanam di musim penghujan karena mempunyai umur panen yang lebih cepat daripada Pak Tiwi 1 yaitu dengan umur panen 105 hari salah satu hal yang disukai para petani dari Pak Tiwi 2 adalah ukuran bulir gabah Pak Tiwi 2 yang lebih besar jika dibandingkan bulir gabah Pak Tiwi 1 dari ukuran tangkai pun panjangnya sangat terlihat ini sangat lebih panjang dengan anakan produktif 16 sampai dengan 17 batang per tanaman, potensi hasil Pak Tiwi 2 bisa mencapai 11 ton per hektarnya. Dengan tekstur nasi Pak Tiwi yaitu pulen dengan rendemen beras giling yaitu 69%. Dengan warna beras putih bersih. Untuk ketahanan hama dan penyakit, seperti yang sudah disebutkan tadi sama Kang Momu, ini tahan terhadap WBC Kemudian tahan terhadap awar daun bakteri Ini sangat cocok ditanam di ketinggian 0-700 meter DPR Yang selanjutnya, jenis padi pada herang 02 ini merupakan jenis padi yang memiliki umur yang lumayan genjah, yaitu 95 hari, setelah tanam, kemudian memiliki malai yang sangat panjang. Malainya ini bisa mencapai dengan 37 cm. Ini cukup panjang menurut kamu. -mu. Untuk jumlah bulir per malainya yaitu mencapai 400 bulir. Kemudian untuk tinggi tanaman sendiri ini 100 cm dengan anakan produktif 30 sampai dengan 40 anakan perumpunnya. Untuk warna gabah sendiri ini kuning beras putih tak berkapur dengan potensi bisa mencapai 12 ton per hektarnya. Kemudian untuk rasa nasi sendiri ini lumayan pulen dan juga perawatan dalam budidaya padi ini sangat mudah karena tahan terhadap asam-asaman, toleran untuk tanah asam kemudian toleran juga kekeringan dan genangan air ini cocok ditanam di musim 1 musim 2 ataupun di musim ketiga jadi para sahabat kamu ini merupakan rekomendasi untuk tanam di tahun 2024 karena Selain memiliki produksi yang tinggi, dan juga malah yang panjang, batangnya ini sangat kuat dan kokoh, sehingga tanaman ini tidak mudah roboh. Kemudian, untuk ketahanan hama dan penyakit juga, ini tahan terhadap hama burung, kemudian tahan terhadap orang batang coklat dan juga penyakit PLB atau kresek ya. Selain tahan terhadap hama dan penyakit, ini juga toleran terhadap tanah yang asam. Jenis padi ini memiliki bobot yang sangat tinggi yaitu 33 gram per 1000 bulirnya. Bagi para sahabat ataupun para petani di Nusantara untuk pembelian benih bisa dilihat di kolom deskripsi di sana ada linknya. Yang selanjutnya yaitu padi trisultan, di mana jenis padi ini merupakan hasil persilangan dari impari 32 dan juga sertani 13 ya untuk umur sendiri ini memiliki umur yang lumayan genjah juga ya 95 sampai dengan 97 hari setelah tanam dengan anakan produktif yaitu 25 sampai dengan 45 anakan perumpunnya dengan panjang malai sekitar 30 sampai dengan 35 cm dengan jumlah bulir per malainya yaitu 275 sampai dengan 330 bulir per malainya. Untuk berat bobot per 1000 bulirnya ini 31 gram. Dengan potensi hasil bisa mencapai 12,7 ton per hektarnya dari hasil real di lapangan tertinggi yaitu 12,3 ton per hektar. Dengan warna daun hijau gelap, tinggi tanaman 110 sampai dengan 120 cm dengan bentuk bulir besar dan panjang warna bulir kuning bersih. Tahan terhadap tanah berlumpur Batang yang besar dan kokoh menjadikan tanaman ini tidak mudah roboh di waktu musim penghujan. Untuk perawatan sendiri, ini sangat mudah karena tanaman ini tahan terhadap penyakit belas atau jamur, tahan penyakit patah leher, tahan bakteri yang kita sebut dengan kresek dan toleran terhadap hama warang batang coklat yang selanjutnya yaitu padi kolosebu jenis padi ini merupakan jenis padi lokal yang berasal dari jawa barat untuk umur benih padi ini yaitu usia panennya 90 sampai dengan 95 hari setelah tanam untuk anakan 30 sampai dengan 45 anakan perumpunnya untuk jumlah bulir sendiri yaitu 220 sampai dengan 300 bulir per malainya. Lumayan banyak ya. Untuk berat bobot gabah per 1000 bulir ini lumayan. 30 gram. Ya, lumayan agak sama ya dengan C2. Kemudian untuk tinggi tanaman sendiri ini 95 cm. Kemudian untuk panjang malai sekitar 30 cm untuk rasa nasi pulen. Potensi hasil ini bisa mencapai 12 ton per hektarnya. Jenis padi ini tahan rebah. Cocok sekali ditanam untuk musim penghujan dan ini juga tahan terhadap penyakit HDB ataupun kresek dan jamur patah leher jamur blas dan agak tahan terhadap orang batang coklat dan yang satu lagi ini toleran terhadap tanah asam